Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas mahadihita saluhutna. Andorang so masuk kita tu parminggota martang yang nahoho mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji ma Tuhata marhite sian buku ende nomor 257 ayat sada sahatro di ayat tolu. Chodok debatata undur bemahita lamar sombatu tuhata ejur debatata tutongata tapahomong maro
Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon do didok Tuhan Jehova, jowon nama ahu, jala alusaku maibana, saya donganku do ibana jupa hagugutan, paluauku do ibana jalan marmulia ibana bahenokku, saya pamahapokku do ibana sari matua, martua do nahudul di pangudingan ni natumimbuli, jala namian di linggoman ni pargugu na suhatu dusan, namandok tu Jehova, haporusaku jala partano batuaku, debataku marhaporusan tuho doau, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi maroham di hami halak nagaleon, di idaho nagogo do musunami, say talo do hami di bahen alani hagaleon nami, di baheni hupangido hami tuho, say pargogoy jala pamonang mahami maralohon musui, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amen. Namarapo Santo Jesus Tame, Sai namartua ibana buse, sonang ibana di portibio, nang di surga. Jol mana benar burju, jol mana benar burju, sonang ibana di portibio, nang di surga. Tatangi hon mahapatik ni debata, iman adienet sian pesalmen, bidu 50 ayat 15. Jala jou maahu jupa di ari hagogotan, asa hupalua ho, asa dipuji ho ahu, ido sahatna, atong rap martangi yang mahita mangindo gugo tutu hata debata, lau mangulahon na obar tu patik nai. Ali Tuhan debata, pargugui mahami, mangulahon na obar tu patikmi. Amen. Marundung di roha topoti sude, aman
poti ma dosata martangi yang mahita. Ali Tuhan de bata parguguna sohatu dusan, para si roha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujuluni habangsa habadion mi, manopoti jala mengangguk kondosa nami. Macai jut-jut huarsai hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami naroai. Dang huhaulongi hami hosian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni, tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami tuha matean saliling nililing nai. Alai, nama porus mahami nuaing tu asini roham nagudangi. Mangido sian nasa rohan nami hasesani dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohan nami, alani Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham, si pangulu hami, dohot alani goarmu anabadiai. Ale Tuhan, sai asi maroham di hami halak nadangolon. Amin. Tabigi mah hata baga-baga taringo tu hasisaan ni dosa. Songonondo hata ni Jehovah, unang ho mabiar, ayahu dosi luluhun ho, nunga polahu jogo armu, ahu napuna ho, hasangapon ma di dibata na digijang. Mengasai dosa mulani malumu, nang diawang lobo dan naik. Ayas dohona saksa majumi, na diawang lobo dan naik. Iya so malumo, di banyu dari Tuhan taik. Ay nasaksak bajong songon hapasi, ay yaso di banyu dari. Tabigi mah hata ni dibata, iman agabe turpuk epistel di minggu tasadarion, na dienet sian Matius bidu opat, mamuka sian ayat sada satro di ayat 10 sada. Tajahama marsikap sorin di ayat 10 sada rap hitam jahasa. Dungi ditogi honton di ima Yesus tu halongonan, asa diujuni si polisi ibana. Jadi itu 40 hari, 40 korni na elena, somangan ibana, malema di ilala. Dungi didapoton si pangujuni ima ibana, nin nama. Molo natutuho anak ni debata, dokon mabatuon gabi si panganon. Malahina mamangalusi, nanidok surat itu, apalah orang sepanganon mangulun di joma, tumunasa hatani debatado, narosian ibana. Dungi ditogihon si bolisima ibana tu hutan abadiai, dipajongjong ma ibana tu atas bagas joroi, dungi nina mamadok ibana.
Dungi Nina Yesus mandok ibana. Dohot doon didok surati. Dang jadi ujunanmu Tuhan di Batam. Diulai simbolisi mamanogi honibana tukut cumi dolok na tipos kutu. Dipatuduhon na ibana sarajao na diportibion roda sakapona. Tungi na mamandok ibana. Saluhut nai lehonokku do tuho. Molo oloho marsomba tuahu. Tungi dok Yesus mamandok ibana. Lau manai hol bolis. Ai didok suratibo. Tuhan dewa tamdo si sopaumu. Sasada sado si oluanmu. Dungi ditadikon simbolisi ma ibana. Jadi Roma akapar di surgo marhobasi di ibana. Ido saatna martua doa kana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Jesus Guru Bimamo Nanahame Tatama Kagoni Naholongi Nasoma Sadi Mangogo Binami Naiboga Hata Dohami Sudi Sai dipikiri simbolis dalana mana meha autoktongan sahana. Jesus pauna mahono manobus jalana puna awono toko orang tuho nama auma porus ida pamela di portibio molosai masirapusan rohaku unang kadikon awali Tuhanku. Tahatidakon maha porseotai songonani hinatidakon idongata sah porseaon disadok portibion rap mahitamadok. Au porsea di dibata Jahoba ido amma parguguna suatu dusan nato mapalangit dohotanoon. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jahoba nasasadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabean si Antondi porbadia adorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhumani silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamuni di bata Jahoba amanai parguguna suatu dosani di sima ibana pai mamlok sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate ahu porsea di tondi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopani alak Kristen akan nabadia dohot dia sisaani dosa dohot dihatain namandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Shalom. Tikting di Huriata HKBP Romangun, Minggu 22 Februari 2026. Pertanyaan keluarga Parhalado. Di hari Selasa tanggal 24 Februari 2026, masuk pukul 10 WIB di Patupado pertanyaan keluarga Parhalado Maringanan di ruang Timotius. Sude Parhalado rap dohot keluarga asa mandohoti
partangani. Pandidion Nabadia. Minggu 1 Maret 2026 di parmingguan pukul 10 pagi, patu paun ni huriata do pandidion Nabadia tu danak-danak. Ruas ni huriata nanai mambuan ianakonna lao manjalo pandidion Nabadia, asa Roma mendaftar Uhud Marguru di hari Jumat tanggal 27 Februari 2026 pukul 14.30 WIB di gereja Jala di Buan Mas Surat Pengantar Sian Sintua Wik, kartu keluarga Huria, dohot, fotokopi, akte kelahiran. Partangyangan Wik. Hari Rabu tanggal 25 Februari 2026 masuk pukul 10 sia WIB, Naparjolo, di Wik Duren Sawit, di bagas ni keluarga Prima Maslian Oktogar Manurung, Tri Susanti Boru Simangunsong, Jalan Malaka 2, Gang 6, nomor 63, Klender, Jakarta Timur. Nomor 2, Wik Rawamangun Sada di bagas ni keluarga Pendeta Tumpal Sitio Eli Larosa Boru Simangunsong, Jalan Rawamangun Muka Sia nomor 17, Rawamangun, Jakarta Timur. Inganan Partangyangan Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Patuluhon. Wik Rawamangun Tolu, Rawamangun Opat. Di bagas ni Situa Games Junita Boru Panjaitan, Jalan Rusun Griyati Parcakung, Blok Angsana nomor 120 Cakung, Jakarta Timur. Inganan Partangyangan Ruang Lukas HKBP Rawamangun. Nomor 4, Wik Rawasari Cempaka Putih, di bagas ni keluarga Situa Mangara Manurung, Dumora Boru Siregar, Jalan Cempaka Putih Barat 20 nomor 6, Cempaka Putih, Jakarta Pusat. 5, Wik Gangkana, di bagas ni keluarga Nyonya Pasaribu Boru Siombing, Jalan Gangkana nomor 67, RT Walu RW 15, Pisangan Timur, Jakarta Timur. Onom, Wik Penggilingan, di bagas ni keluarga Sintua Eko Duardo Tagalung, Dorawati Boru Sitanggang, Jalan Mutiara Sada, Blok K2 nomor 10, Komplek Mutiara Sanggraha, Kelurahan Pulau Gadung, Kecamatan Cakung, Jakarta Timur. Di hari Kamis tanggal 26 Februari 2026 masuk pukul 10 siang WIB, ima di Wik Hutan Kayu, Kayu Manis, di bagas ni keluarga Sintua Mangatas Panjaitan, Murganda Boru Sitompul, Jalan Kemuning, Blok H nomor 10, RT 4 RW Pitu, Hutan Kayu, Jakarta Timur. Inganan Partangyangan di Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Katekisasi Sidi Khusus. Pendaftaran katekisasi Sidi Khusus nunga ditutup jala mulotama pertemuan perdana di hari Jumat tanggal 27 Februari 2026 masuk pukul 10 siang WIB, maringanan di Ruang Lukas HKBP Rawamangun. Sudi pelajar Sidi Khusus nang mendaftar asa Roma tu pertemuan ni. Ibadah gabungan Naposo Bulung. Naposo Bulung HKBP Rawamangun patupa ibadah gabungan Naposo HKBP Rawamangun doho tema PDKT. Manang pastikan dia kenal Tuhan. Nanai si patupauta hari Sabtu tanggal 28 Februari 2026 masuk pukul 10 WIB di gereja ta. Naposo Bulung ni huriata asa Roma tu kegiatan ni. Rapat Majelis Pekerja Lengkap. Di Patupado Rapat Majelis Pekerja Lengkap Manang MPL tahun 2026 PGIW DKI Jakarta di hari Senin 1 hari Rabu tanggal 27 1 tanggal 25 Februari 2026 di Swiss Belcourt Hotel Bogor, Jawa Barat. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mengutus Amam Pandita Manapar M. Panjaitan STH MM
gabe anggota lau mandohoti rapoti. Komisi Beasiswa. Di hari Sabtu tanggal 21 Februari 2026 pukul 10.05 WIB, maringanan di gereja nunga di patupa pasahaton bantuan beasiswa turuas naman jalo bantuan. Sian SD, SMP, SMA, dohot perguruan tinggi. Sada sumber penerimaan komisi beasiswa Ima Marhite papungu pelean khusus ibadah minggu Marhite amplop na pinarade jala patopotama di hari Minggu tanggal 1 Maret 2026. Pelatihan alat musik tiup, biola, dan keyboard. Seksi Pendidikan Dewan Diakonia HKBP Rawamangun patupa pelatihan alat musik tiup, biola, dohot keyboard di tahun 2026 tu aka ruasni huriata nanaing marsiajar musik dohot aka persyaratan boy ma dijaha di harotas tikting manan di web HKBP Rawamangun. Pendaftaran dohot informasi boy ma menghubungi Eva Huta Barat. Pendaftaran ditutup dung kota terpenuhi. Kebutuhan pemusik sekolah minggu, pemain keyboard. Sekolah minggu HKBP Rawamangun manogihon ruas ni huriata asa pasidohot gabe pelayan pemusik di ibadah dohot kegiatan sekolah minggu dohot persyaratan boema dijaha di hartas tikting. Pendaftaran dohot informasi boema menghubungi Jessica Tambunan dohot Nela Tarihoran. Ruas natamba minggu sadarion tajalo do gabe ruas natamba ima keluarga Boyke Fernando Hasdungan Sitorus Siska Novalina Borudamanik Ros yang HKBP Resort Sidamanik Simalungun. Alamat Harapan Indah Pejuang Bekasi, Wik Penggilingan. Tuhata mana mamasu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tonga tarlobi di joloni tuhata. Ruas namonding. Nah di hari Jumat 20 Februari 2026 nunga jumolo monding sahalak ina Duma Rama Bulan Boru Tagalung umur 66 tahun tidading niamata pati sinaga nahinan. Alamat Jalan Pemuda Tolu, RT 12, RW 2, nomor Tolu A. Rawamangun Tegalan, Jakarta Timur, Wik Rawamangun Tegalan. Tuudean hari Minggu sadarion di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Nomor 2. Nah di hari Jumat tanggal 20 Februari 2026 nunga jumolo monding sahalak ama Rajiun Hardi Situmeang, umur 77 tahun, inabaluhan ninata Marnala Simanungkalit, alamat Jalan Kapuk Tolu, nomor 34, RT 11, RW 5, Klender, Jakarta Timur, Wik Duren Sawit. Tuudean Minggu sadarion di TPU Kebonanas, Jakarta Timur. Tuhatama nama ngalean gogo, dohot pangapalion di keluarga na tinadikon. Tambahan nama Said, Nyonya Siahan Nelly Boru Pardede, Wik Kayu Putih Kafling Polri, dirawat di Rumah Sakit Persahabatan, Ruang 501. Pelean.ak udut buah-buah tajahama di harutas tikting nang pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dot ulaun aka sipatu pauta bayan sangat di guarna. Songonima tikting di huriata Minggu sadarion. Mauliate.
peroha masak preho saling rabotingo Tuhan majagawo. Sadi-sadi mondongolomi Tuhan majagaho. Sadi tangi montangi ami Tuhan majagaho. Tuhan majagaho. Las peroha masak peho saling rabotingo Tuhan majagaho. Kolaborasi porsanoni Tuhan majagaho. Tumpeng kolaborasi Tuhan majagaho. Tuhan majagaho. Las peroha masak peho saling rabotingo Tuhan majagaho. Dameni debatana sumurung sia saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata jamita di minggu sadarion minggu info kapit nomor 8 Jowonna maahu jala alusaku maibana do topik minggu jonok do debata uju jauh-jauh tersurat di buku Adung Bidutolu ayat 40 sia 1 ayat 57 Adung tolu ayat 40 sia 1 ayat 57 ujaha madihita saluhutna tapai hutihut ma di bagasan rohata. Saya mabak do ilu-ilu ni mataku dang marpasadian dang marhasonangan paima manata manonggor Jehova sian banua gijang mataku pahol sorohaku taringo tu saluhut boru ni hutaku. Saya di paburu-buru musukku doau songo pidong soada paralan nunga diredepon nasida nguluku di bagasa godung lam ditopas sedope batu tuau nunga pola disalpui ai uluku pola hudok tosma anon hosaki jadi hupa jojo maguarmu ale Jehova sian godung apala na bagasi ditangi okodo suaraku unang tung padau pinggolmu sian hoi-hoiki doho sian anggo kangguki jonok doho di ari uju na jojowa tuho nimmu do unako mabiar ido sahatna. Selamat hari Minggu horas madhita manginang. Mulai tema satu
Minggu info kapito kita diramoti Tuhani. Minggu info kapit nakin nomor 8 Juun nama ahu jala alusak kuma ibana dienet sian pesalmen sia pulusada ayat 15 dihata Latinna didok info kapit me et ego exaudim eum. Hata ni debatadon padohan ni debata tuakana porsea nama dok Juun nama ahu. Juun ni akahala na porsea mau jala alusakuma ibana. Hataon tuhita dok. Jala nunga masuk kita nuaing tu minggu-minggu pananon ni Yesusi. Satu minggu palmarum anon nunga ditogihok kita. Mulai di bagasa mingguon, minggu info kapiton, ima minggu pananon ni Yesusi paima tarsilang anon ibana. Jala terputa nakin sian adung bidutuluon. Aung dope hita amanginang nama boto mengadung. Molong namoding na tua-tua na jolo di huta. Tikidak dana kiba saya dong dope binege malo mengadung. Ia dukon sudena di rohanai. Idai. Alai nuaing hampir sohiabe binege halak na mengadung daholan tumatangis nama. Adong do perbedaan ni halak na mengadung dohot na tumatangis. Molo mengadung ibana herana mareddi do. Pasahato sude holsoni rohana, pasahaton isini rohana dohot kalimat manang syair-syair nama say bagak begeon. Ada seninya. Molo nuaing misalnya tiki songon tiki omaku marujung hol na tumatangis dang mengadung o. Ina mah. Molo tiki mangadung atarina baru ate pulu ni rohami dainong mana di kokamina holso an inna jejol mape rame ini ada bagi putih di tadi kokodo hami di bagasan para langala angan inna tak beta bagi hati nangate. Apalagi di Jakarta, apalagi generasi muda, apa sih mengandung enna? Nggak biasing, mengandung samakah dengan mengandung daun? Nah, nuaing sahak ma edde adung ni panurirang Jeremia. Dang tertangis sonibana be ujungna dia dukonibana masudena masa di ngolu ni hala Israel. Dung di idaibana diingoti bana ma bagas joro naulina jolo nuaing dangadong be sudah rata dengan tanah. Sudah dihancurkan orang Babilonia. Diberengi bana ma akasi taunon ni bangsoi. Diidai bana ma akana masa di ngoluna nuaing. Martibakon ngoluna nasalpui. Dia dukoni bana ma sude akka namasai tude bata. Dang boy jolma mengadung ia sosian rohana no bagas. Molo tangis boy do, kalau tertutup kita tertangis boy do inang amang. Alai molo mengadung daun. Narodon siar roha perbagasan pasahato sude akan adi rohanai ala dang tartangison ibana be. Dia dukun ibana ma di pasahat ibana ma sude akka holsonai di bagasan adung-adungna. Molo dihita halak Batak, adong do adung ni anak siakangan manang adung ni boru pangguaran. Siala namoding namatian amai bana. Adong do adung ni anak siapudan alamatian ina. Adong do adung ni si boru tubaga. Nabawa mo tahinong
Si boru tubaga? Iya, naso mariboto. Dung modding bapak na mate bapak na herene bolok kumay bana alasongi botona. Akka tinuduhon ni amana bapak na dang mangaturehon ni bana. Dohot tiap-tianan ni bapak na pe dibagihon akka hahaanggi ni bapak na. Ia dukko ni bana may ima adung ni si boru tubaga. Adong do adung tipul-tipul ni lili. Adong do kan? Gabi taringot tamu memori ate. Ngaliling dang dingot tamu yamang. Ya. Adung ni tipul-tipul lili ima na manwarahon acik nai molo somarina. Dang tarton ni bana. Nah sekarang mengadung ma si Jeremia. Di pasaha matu debata di bagasan paru kilon bolon dung di tatap ibana sude akka namasai. Dia dukon ibana mai alai mengadung ibana dang di bagasan rasa putus asa. Mengadung ibana di bagasan pakirimodo jala di paturon ibana menyerah. Saya tidak berdaya Tuhan. Hola Tuhan nama alu-aluku. Tuhan nama pasahatok kusudeon. Jadi dia bukan putus asa, tetapi dia berpengharapan. Bukan menunjukkan ketidakberdayaan, tetapi justru menunjukkan bahwa Allah lah, Tuhan lah satu-satunya yang menjadi harapan dan tumpuan bagi Yeremia. Didok dia ya 40 siai. Saya mabak do ilu-ilu ni mataku. Mabak baki terus berderai air mata dak kiamat sohot, tidak pernah berhenti. Ya, terus menangis, meratap, tidak berhenti-hentinya. Dia menangis tidak henti-hentinya karena apa? Karena ayat 50, paima manata manonggor Jehovah sian banua gijang. Sampai engkau melihat dari sorga. Aku menangis tiada henti sampai engkau menatap dari sorga. Melihat penderitaan hidup umat Israel, umat pilihanmu ini. Herana dipaksa mana Tuhan. Mangido asni rohani Tuhan. Tatap kami Tuhan. Jauh-jauh nuai kami Tuhan. Jauh-jauh Tuhan. Tatap kami urupi kami. Ay nunga masay borat. Nama saud di ngulu nami. Mataku pahol sorohakku taringo tu salhut. Boru ni hutakku. Boru ni hutakku. Anak-anak gadis dari kampungku. Dari kotaku. Yang sudah diperlakukan tidak adil, dianiaya, disiksa. Dan musuhku mengejar aku tanpa alasan. Ayat 52. Di ayat 53. Nunga direde penasidah ngulukku di bagasan godung, lam ditopaso dope batu tuau. Godung peta boto date amang hatenang. Godungi hera lubang na bagas. Ya. Jala molo dihalak bata di dok di godung pergodungan inna. Jadi molo na jolo di huta gereja HKBP itu tempat di mana para pendeta pelayan tinggal, rumah gereja itu disebut pergodungan. Bahasa didok pergudungan. Memang itu disengaja. Jadi najolo di pajongjong bagas ni padita jabu huria di pergudungan do di inganan perbeguan. Itu pergudungan ni. Idia perbeguan isi me pajongjong jabu ni padita asabwa. Danga sama biar padita pa biar hodaung. Asa lau begui.
Unang isibe, anu nga padita di si. Ido kan? Jadi molo didok pergudungan ima, tempat molo lemdono kita tu budaya ni halak batak lembaga sanon mol tapi kiri olak ni maju itak ni maju pemahamata. Pergodungan adalah tempat kekuatan roh jahat. Dan di sanalah Yeremia merasa ditenggelamkan, dikubur dalam-dalam. Dan tidak ada pertolongan yang datang. Maka dia berseru. Dia berseru kepada Tuhan. Karena keputusasaan, bahkan dia merasa dia sudah dipenuhi, kepalanya dipenuhi dengan air. Dan dia berkata, aku akan binasa Tuhan. Ayat 55, inilah kuncinya. Jadi hupa jauh-jauh maguarmu ale Jehovah, sian godung apalan na bagasi. Dari tempat yang tidak ada harapan. Dari tempat di mana pertolongan tidak ada lagi. Aku memanggil namamu Tuhan. Dari tempat yang tidak ada harapan ini. Jadi, taida manginang takas do, dang padilian nung. Adungon dang padilian. Alay tada posni rohana haporsyona hola debatado na boy mangurupi ibana sian saluhut akan amasa nanya dopanna. Jala tortopudo dia lusi ibana. Padohan na jojo ibana di ayat 56. Ditangi hokodo soraku unang tung padao pinggolmu sian hoi hoiki doho sian anggu-angguki. Jala di ayat 57 ditutup. Jonok doho di ari ujuna jojo wau tuho nimudo unakko mabiar. Di bagasan hatahu tata amanginang. Di bagasan ragamnya kaparukilata. Na jauh-jauh hita tu debata mangido pangurupion. Dangadong be pangurupion na asing na boy tadapot. Jala dia lusi debata ma suara ni tangyang tadi dokma unakko mabiar. Aha nama beko amang mabiar, aha nama beko inang mabiar akadongan. Apa yang membuat kita takut? Hari ini Tuhan berbicara kepada kita, jangan engkau takut unakko mabiar. Ikopos dorohata. Sapala naung tajou goarna, maka buanglah segala ketakutan itu dari hidup kita. Kita kembalikan seutuhnya keberadaan kita ini kepada Tuhan. Ketika kita berseru kepadanya, Tuhan tataplah aku, tolong aku Tuhan, bantu aku dari pergumulan ini sampai engkau menatap dari atas. Aku tidak akan pernah berhenti memohon kepadamu. Jala alusan nama hita di do ibana unakko mabiar. Uga berhemon amanginang buti. Molo adong sahala danak. Tarlobang ibana. Tuingan nama cehulum. Say jauh-jauh ibana. Bapak urupya tolong o bapak. Itangi o bapak nama. Dangadong dope rupani peralatan. Dangadong perlengkapan. Alay manibung ma bapak non tulobangi. Dang dope naing mengurupi danahon ruar siya lubangi. Alay madongani do. Madongani anak kono do madok. Jangan takut anakku, papa ada di sini. Atarbuah ma pakilalani anak konay. Dang dope keluar halaki. Holam manibung bapak na itu lubangi. Di bege bana suaranya ne. Tor di hauli bana anak konay di dok. Jangan takut anakku, papa ada di sini. Dator soro tangis ni anak nai, tor dihaul las rohana, padahal mereka belum selamat, dia belum diselamatkan. Tetapi ketika bapaknya ada di sana, hadir di sana, si anak menjadi tenang. Dia percaya sepenuhnya bapaknya akan melakukan hal yang terbaik. Ido kondisi ido pakirimon ni halak na porsea. Ido na neng patuduhonon ni.
panurirang Yeremiaon, tua kahita na porsea na mangulu di partikian sinuai nang di partikian arisogot. Bahwa ketika Tuhan sudah menjawab, Tuhan bukan tiba-tiba melepaskan kita dari permasalahan hidup, tidak. Ragamnya ka parukilo naro ragamnya ka pergumulan tiba-tiba hilang, tidak. Tetapi yang pertama, na parjolo sahali di patu pada bata ima. Dia Allah yang transenden, membuktikan diri sebagai Allah yang imanen, roh ibana madongani hita dan menenangkan kita. Posroha mamang, posroha minang inebana di sodoau. Tengok do uju roh haba-haba di atas parau tiki lau Yesus doa kasih siani. Adong dua versi. Na parjolo di pasoiban haba-habai. Dungi di pamena ibana akasih siam. Ala di versi nasing, di evangelium nasing, di pabotoho do parjolo do di pamenak akka sisiani. Dung menak sisiani baru di pamena ibana haba-habai. Tuhan bekerja dengan dua cara. Terkadang dia menenangkan pergumulan saya, meredakan pergumulan saya, tetapi seringkali dia terlebih dahulu menenangkan dan menguatkan saya. Paru kiloni tetap do adong. Pergumulan itu ada, penderitaan itu ada, sakit penyakit itu ada, tetapi yang membuat saya mampu bersyukur, mampu bersukacita, Tuhan menguatkan saya menghadapi setiap pergumulan yang ada. Sada do na pinangidoni Tuhan. Tajou guarna. Di bagasan haporsiaun, di bagasan pakirimon, dohot di bagasan pos niroha situtu, jangan ragu. Na parpudi sahali, jod dohita amanginang akadongan, aka natargoar halak Kristen, martangiang tutuhani maju guarna alai dang hibul tapasahat dirita tutuhani. Kita berdoa kepada Tuhan. Kita menyerahkan apa-apa pergumulan kita kepada Tuhan, tapi ada yang kurang. Sayangnya tidak semua kita percayakan kepada Tuhan. Totong tatiup ahdo, ihurrah. Kita tetap megang ekornya. Kita sudah serahkan kepada Tuhan di dalam doa, tetapi ekornya tetap kita pegang. Kita berserah kepada Tuhan, tetapi logika kita tetap ingin mencampuri urusan Tuhan. On ceritanya napo semua nate menutup jami tahun amanginang. On dangadong tendensi damang, dangadong maksud menyinggung soal ras, dangadong on kisah na benar-benar terjadi do. Jadi tiki melayani kami di Batam, melayani Pendeta Naposo daudisi, pendeta pemuda. Jadi ada satu pos pelayanan kita di kawasan industri Berikat Muka Kuning. Isakan na gudangan akan Naposo bulung amanginang di Batam na julu, do gudangan. Jala sian akan Naposo bulungon unggodang do parupuan sian bawah. Bodoh sada beding tulu. Jadi mangarato akan Naposo bulung sian hitan syakuta tu Batam. Alai aung do akabawa na marakal dan kereji bana. Alai di bani-bana mahalet na sapetulu. Alam maulni aka parupuan dapotan dongan. Ayung godang do parupuan daripada bawa. Sada beding tulu. Jadi dang sada dua bawa sahalak doli-doli marhalet tutulu anak boru.
dang karejon. Makredi sepeda motor don jala natulud do manggararion margati-gati alilang marsibotoan. Tiap bulan gajian halek naon bay lihat dia batibana ilean. Jadi buru-buru nasada merasa sepeda motor nado icicil. Buru-buru nasada merasa sepeda motornya icicil. Ujung nama rutung ma si bawading. Ipototo ma akana buru gudangi. Nah, adong masin napo sebelum ton harwa nung ngadi dosa ibana ikon marumah tangga ikon muli. Salah anak buru. Memang hati hingat termerumur itu anon. Aledang pola dope di ambang batas mah, di ambang batas kekhawatiran. Jadi permingguan nami di siadong do gedung serbaguna do sebenarnya lepak kemon hari minggui gabe gereja bergilir madisi antara Katolik, GPB do HKBP margati-gati mamakke tempati di kawasan industri berikat muka kuningi. Jala hari-hari biasa di luar hari Minggu gabe hera Kapelmon ya tempat berdoa bagi semua orang Kristen bebas memasuk martangiang. Jadi di teki istirahat nasida harwa Roma nari haidang dope adong WhatsApp do BBM dope BBM senda tutuana BlackBerry Messages isu kuma bohado adiga doho mulak asamar pesta hitain tor melubuk mata rotok na lamai bana tu kapelon tu gereja na meton martanya may bana disi. Oke saksian na don di PA nami, PA ini pemuda. Ini ba nama di bagasan holsoni rohana. Tuhom ho pasaha Tuhan. Berikan petunjuk Tuhan. Siapapun nanti laki-laki yang pertama kujumpa ketika aku keluar dari kapal ini, dialah pasangan hidupku. Amin. Ini ba. Dung amin berkemasi mana keluar ma. HP tiki kaluri bana berpapasan ma adong naneng masuk. Tu pekarangan dohot hala Afrika. Nabirong. Dungi memutar mamuse itu anon. Ini ma kalau boleh yang lain lah Tuhan. Jangan yang ini. Coba. Ikisah nyata dia manginang. Bohado hitam martangyang tutuhannya aleta tiup. Ihurrei. Kita berdoa tetapi kita ingin ikut campur atas isi doa tersebut. Ketika kita berdoa yakinkan sepenuhnya itu urusan Tuhan. Jangan lagi campuri. Percayakan bahwa Tuhan akan bertindak lewat doa-doa kita. Ada kepercayaan penuh. Ketika saya berdoa hiranong tajalo ma alus nitangyangi. Berlakulah seakan-akan bahwa doa itu telah dikabulkan Tuhan. Jangan lagi diatur songon itoan nakin. Nyan ujungnya dapot nado menggan. Dapot nado. Tapi itu lewat kesaksian dia. Akhirnya banyak yang memberikan saran kepada dia. Kalau doa jangan gitulah. Kak, enak adik-adik nama. Mama juga kak sudi halak itu anon. Pada akhirnya memang dapatnya tapi itu sekitar 4-5 tahun kemudian dari dia berdoa di kapal itu. Los iman anaing sosowani minggu tu hita minggu info kapiton amangina. Molo tajo guari Tuhani pos marohata ditangihoni bana doi jala urupanna alusanna dohita ahape paru kiloni nguluta. Ahape arsa ni rohata amangina di saluhut nabuni nasolot dia tetai alai adukum mai tutuhani adukum mai di bagasan tangyangmu di bagasan haporsyamu asa maralus sude aka tangyangta amen martangyang mahita. Jahoba debata para siroha marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus mulate rohanami di wali Tuhan. Nuang ngabongot kami tuminggu info kapit. Na mengajar-ajari kami lau juju tuho ali Tuhan.
Allah akan jauh-jauh di bagasan tangiang mardongan hapor siaun alusammu mai ale Tuhan. Bongo tamin waing tuminggu-minggu panaonon ni Tuhan Yesus adorang so tersilang ibana di hau pinarsilangi ale Tuhan. Nanayang pajenokon roha dohot ngulu nami, pasumaton ngulu nami tungulu ni anakmu Tuhan Yesus, na totong satia hot di bagasan hadirionna ale Tuhan. Disungguli hatami hamin waing marhiti-hiti adung ni panurirang Jeremia. Manida akan namasa di jolona ale Tuhan, nang namasa di diri na sadiri. Ajar-ajari hamele Tuhan, laho pasahaton sude akan namasa di ngulu nami di bagasa tangiang mardongan hapor siawan. Di bagasa tikion ale Tuhan, hubok kami di bagasa tangiang nami, akka ruas ni huriam, na di pasu-pasu ho, marhite-hite na sorang danak di keluarga nasida, ima keluarga Respester Santo Kusuma Lumbatobing, dohot inang Monica Amelia Nauli Boru Hutagalung, naung di basa-basa ko sa danak boru di nasida di tanggal 10 Februari 2026 na salpu. Pasu-pasu mada danahon ibu-ibu magodang ale Tuhan, asa totong ibana magodang di bagasan padongan yomu. Pasu-pasu nang natoras, asa boy na sida mangalehon akan narikot di ngulu ni yanak konon ale Tuhan. Jala boy na sida mengajar-ajari, danak naung pinalumi homi, hobar tulomoni roham ali Tuhan. Martangnya kami nang di ruas ni huriam ne baru, nanang jakono nano di permingguan pukul 10 ali Tuhan. Ima keluarga Boyke Fernando Hasurungan Sitorus, inang Siska Novalina Boru Damanik, naro sian HKBP Resort Sidamanik Simalungun. Jakon manasida di tonga-tonga ni huriam sapar saurado salut ruas ni huriam ale Tuhan pasu-pasu ngulu nasida. Asa boy gabi pasu-pasu di tonga-tonga ni huriamon ale Tuhan. Di bagasan habot ni rohan waing dua keluarga. Keluarga besar Sinaga Dohot Hutagalung di naung jinom inang duma rama bulan boru Hutagalung di hari Jumat tanggal 20 Februari nasalpu ale Tuhan. Suang suni keluarga besar Situmeang Dohot keluarga besar si Manukali tali Tuhan di nama rujung Amang Rajiun Hardi Situmeang. Homa nama ngapuli dohot margogoyhon sude keluarga ale Tuhan. Homa nama ngalehon akan narikot di ngulu nasida terlumubi di pelaksanaan akka acara dot adat saha tuna pataruhon anon tu udean na tua-tua nahina holongan nasida ale Tuhan homa natotong manangan-nangani nasida. Hubok kami akka ruas ni huriam amanami inanami dot dongan nami natongon di bagasan persahiton na sedang dalam pemulihan dirawat di bagas nasida. Suang-suang ni akka namadalani pengobatan di rumah sakit naposom amanami Padita Robert Lubatobing na dirawat di rumah sakit PON. Jackson Simare-mare dirawat di rumah sakit PON. Randy Simanjutak dirawat di rumah sakit Hermina. Siti Mawar Silalahi dirawat di rumah sakit Persahabatan. Tambos Hutapea dirawat di rumah sakit Persahabatan. Nyonya Seturi Boru Sihotang dirawat di rumah sakit Persahabatan. Bejua Boru Gultom dirawat di rumah sakit Matraman. Gavin Siregar dirawat di rumah sakit Karolus. Nyonya Sianipar Boru Simanjuntak dirawat di rumah sakit Persahabatan. Pantun Huta Barat dirawat di rumah sakit Persahabatan. Inang Boru Pardede na dirawat di rumah sakit Persahabatan. Homa nagabe dongan nasida di tonga-tonga ni parsahiton nasida le Tuhan. Alatakasu boto kami hodo pandauni nabuluni. Tuhodo pasahaton nami pasu-pasu sude akasi panganus sinumon.
aka obat na pinangan na sida, tangan ni aka dokter para medis, bain perhitian di hama malum ni parsahiton na sida. Pasu-pasu nang aka keluarga le Tuhan nama dongani, na sida di bagasa parsahiton asa totong di bagasa las ni roha. Dohot hai pason madongani keluarga na sida saha tu na jupang hama malum ni parsahiton na sida. Di bagasa tikyo pele Tuhan, ubo kami aka yanakon ni ruas ni huriam aka dongan nami. Naung di pasu-pasu ho di bagasan pasu-pasu perbagasan ale tua pardonga saripeon. Alai saha tutikyon dang dope di lehoko. Pasu-pasu pariana konon di tonga-tonga ni ngulu ni keluarga na sida. Dang marperbu dope bortian na sida le Tuhan. Alani mangido mangilek kami todo pamunasun badiai. Hodo setiap anak hisuni banua gijang doh banua tongaun ale Tuhan. Molo di dokoko ukakma tutu bortian ni sahalak ina. Bain pasu-pasu sorang danak di tengah-tengah ni keluarga nasida. Pasu-pasu nang ganup ama marhite-hite hahi pason ali Tuhan. Asa marhite-hite nasida sahat jalama baur maka pasu-pasu di tengah-tengah ni keluarga nasida secara khusus di aka pariana konon ali Tuhan. Unang loas sahalak peser ruas ni huriami nama dele ala dang di pasu-pasu do pemarhite-hite pariana konon ali Tuhan. Gariada tahe lam marsi hohot manasida di bagasan tangyang nasida di bagasan haporsion nasida. Saat tuhoma luhut ruas ni huriam natongon di bagasan aka parukilon ni ekonomi, parukilon ni keluarga, parukilon ni akayanakon, parukilon di akahai pason, dotlan akan nasing naso tardodo rohanami hali Tuhan. Homa na mengurupi nasida, homa na madongani nasida, alusi matutujuju nasida, alusi matangyang nasida, di bagasan gor ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan si hokop kami. Amin. Mari dehita buke di nomor 206 ayat sadadot namang ihut laos papungu pelean. Sai matamu, oh Tuhanku, sai Raja madiriku, oh huirin mirohaku, sai pangolutoniku, rohami Dengan tumpangi doaku, dukun asini roh
sai pasau tong hatami. Jongjong Mahita. Hodo mata di hari itu arawas di rohaki namasi holoto diku iho Jesus Tuhaki rohami maturo aku asa sobam rohaki. Tapasa mapiliat todo panidibata Jehovah martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut sileo leho na dinggando nasa ulibasa na moliutus. Upasatami ma siya na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalom may gabiwap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asaw parasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni sileo-lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajom. Say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togyo tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamahom. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Horas Madita. Suara itu itu hatai jojo tilaosi itu lako
Guru